in fact kanyana ko seire mete sitani no mokorari kenate to ko mete to tukamba no mungu na nyumba mugo chomete mwanga cha setani aya sitani no mokora mete bona chitu ko ngamba buchabeli musibati nyumba ngare gentu kilimbo bena okorete ando mete ngwe ngichina bwetire ndengongo bwate biyaiga inkarari sitani ngente ndetunga bira mangana ali aere na ndete kitonyo ro mwana bawo tola mbitero mungu nate to konya akulindira umwana nabone go kwandi sukuru mwana uri go kumubyara iga umwana uri to kulindira na ndebe na bawo konya kende gyonsi ko uri tiago twara mangana stress na ndemera bone iga ikero mangana nate go tebi na chire konya rengereria sumbuire buchabiri twanya kamba twara yaya bono bintu binate manya na rusi kurwo bagwatigane na mangana ari emisa emisa ndaiti ai misa iti kya rimbo atu mukungu nende buchabiri nganganje sana setani ngainete bona iti agutwara stress ande mangana ari mwana byaro mwana tukulindire nonje na amuire nate bitu buchabiri gali twansu kwibanga bonega umwana uyu itu mwana neri raika tire tiko kogosa nonya bono ndemere gukungumira para nkwani na mangana emisa arotinda iti twe ba ondige tu kwandu tire sumaira ndaiti ai kya bonega buchabiri ngitu kwanera tinda itire ko mogosera nonya de tinko gosera nonya sa to ko saba igoro tire timo gosera bone gante ke to kubwatia mangana buya kabisa iga elinde nenchinyore vision kujibusioga tujini bwata bana ni bwata mu nani ngo takiride na yonyo rumu sa chumi ya kabisa na kikustoka iko kwa kweli na mangana ari emisa baada ukete tin kwa mineti ati mangana to ngaminte mangana emisa tin kwa mineti asikyo tanga mineti kwanza naende buna gwacha buna gesara tayo ya boira nyaro obwate birengereye bwa noroje tinangwa yasomba kurwari pakaga na kweresire baba ngora n'umuntu munene n'umuntu nganyete nakikina ukarasiri nako tebi naki pole ekikiri na ukorete kina ngote bindu rusyo bulto tinda kitibonega bono nyoro mwana no musibati yone kukubucha biri nyumba garia ekinte kinkyato minete sana tugasaba akansabira ama pepa katama bono te itibonega ntakete obyaro umwana acho kokonyese yenkenya naenda mangana yemisera tinda itipyonge ekekera bono ga nimbocho ni kisono mete ni bwato musibati bujebi so usa ni ga kontito akungaka chidwe no para garia naenda bono nyasaye nasabirete tinda kitincha bono ga tekonya kongo mangana misa yaya bono likukuna iga bokomumboro nje tete bono mangana ande yaya yesa bono na tolikire umete bono nikukuna mna pasta iga bono mabutangu kwaka mabuta yama baba tete mangana manke bono iga ningukura nje bono timbwe mangana banke misa tinda bono iga bono ndanjangwe misa to kwanje ndanjangwe misa to kwanje emisa go ngaina misa yaya serious yole lakini nonge go ngaina setani no bokoro bete wala setani asire go ngaina ya mwanzo kungacha setani moko mungacha iko no iko bona kai kwaje rama ngana ne kibono kwa kwata etionge misa ya go ngaina jatinda giti setani metro mokora lakini nende setani kara ito bochanja tuetani mora lakini nende lakini makungumbo yaje toro chibado no mokoro misa tintaiti ke virus ke ikesani ngakio kontare ko tari kontengo chori mwana mbuyana ai nyomenda bono gakimbia mona sindagira kwanga mbwangu nari ngitete ko ndo kujia bono mna kwanga ndagira kabisa kwa bekeru ngori mete yari ngesukari yoka naho buchabiri nyomba kari mete ko umbega sukari mete bija bona ko si chae undangiri kuri ai kesani mbwangu nari nge ndo kwa nekandre sawa byande sawa umwana nanganya ko ekima kitoko sawa ndio anyomen mwana keke yabire mwana nki mware ke kukaba antivirus usacha kwani koko kwani antivirus ndi kwasa kutara na antivirus acha koko kwani ndi na manyore te pa no musare kuore baba endagera nki kwaro sina kinaki naro sho bukuma ngori okoro se bintu bibera se chinse chimo nabona rume tu skali yako hera bwangu sana nyumba akaiga obukuma nari mambi ngori okoro we mandi kwaro paka na nyora antivirus hata yangu skali kumubekera ningi yete kubeka nibo chebeli yako mubekera use skali yari ngoro ekero yari ngoro ngwa manyasi yaro
Yarenge gepira igorari. Yari ngikepira igoro gari ngore to iso orugari echero to nyebeke igoro gari okobekera ngo. Njoma etengo goita, no metengo goita ndi. Nande ntetengo tebiga. Oimoke sai. Ogende minoro goro beroro. Koigure. Nakiyayo. Tindage ti mwana okongire asaranje, tinanyora mwana ogonchana. Koigure. Oimoke. Ogende minoro goro beroro. Otumie skari buno otagete mino no bosi. Ekonda ngokora. Akingabere nkonde takayo bose de. Ena tebeiga. Oimoke ogende mino. Ngwanchiterire imbere gaiga. Nganchitege iyo gere. Wachakire kurata babantu bairasi okubarugeta. Abona mweta chiri, mwesongo. Mukagenda mino kwa barangirio koigure. Oende oganyerita to minaru echerachi. Mukagenda sai tinde tikokorora gaiga. Ngabere. Na kanire tinde tikokorora. Usara yo miya ngabere. Nyomenda? Ekeboko ngwe mukantu. Imoka bona chakoroge. Ngabere. Ngo mie makitingo nyoransa. Nebo serious yo. Imoka genda. Sawa. Chuko kwane gento keri gwatebete igo. Nga ukobekirete osorerio go gisabiria kwete. Tikorore. Inchu nyomenda nchuga. Inchu ikaransaga. Ira no ikaransaga. Ikaransaga iga. Ose gwateba ngende. Sawa. Inchu bono ikaransaga bonto ndigo gwa. Ngai koi gotengo kwane geto kuni. Lirio sorare gwe sibyo bosiga iga bose gwatebete ngerio go lirie gasi. Koi gore bya matango korare gasi. Akwanitike nyomenda. Onyendiri na manyite sabiri karomete sabiri na moigu moisonde. Onyendebete. Erio go lisabiri akwete. Yere chinguru bona kyo sore nenirao au koiraneri. Iga okonya gotegere binto konya gokwana ga iga nyomenda. Na igwete. O tomire. Tari ngotegere. Ogwato mitugo chaga iga. Ngo tomete. Onde. Ai kanya gonto konyere kwenda ndente bya bantu karange tosu. Sawa. Na igure bono turi kogenda. Bona kobere to bese gotiyo monte gento kuni ekyo mete. Kanya ga bantu kosambu bali. O monto no anche yipi. No anche sam. Ose na tigire go sel bono no anche sambu ga kinyomenda. Ko samburi. Buna gwanto konyere. Sawa, tingo gotogonyera na tingo gose. Bona na boko kubata kwa rosiro ngori kwa beke sukali kwaruga. Meti ukuri bokumo bongi. Ati virus ka gweta namwe. Ya. Turi kwa abantu. Okutigiri nandi bone gose bone ni mete njara ni kurire. Kwali chinsa bunechi. Sawa. Bono na atikira ati niko gose. Sawa yomia. Lakini ngo chikote yebinde. Onde. Kuike mambia konyora kwebire. Ya tingo ebe lakini tingo tebio. Sawa. Halafu utetorora ibunura akore tata rweche okwane rusora yenchini nimete na ba ukoigwira kali okali omubikirite Nyomenda bono nche nteirite tato mino chera raki abantu bamwirite chera na ubatakire bende bamusibuli kuruoro bono nyego kwanga bono kwenda ndente byaba Igo bono igente kikiabeire nkero tete ngango kwane gento go nyomba ga igotete go ngambere nkero ya ko kambere Wase whatever ingredient interview and na bono ora yenchira tata aweche. Sawa. Sorongo chari maragoba mukwanire. Nyuguna kiago te. Oigure? Yebo. Sawa bwana. Yenda ndo sicha. Sawa, yenda iro sicha. Sawa. Tingo tebiende. Kike buna chite kuirete riri. Kaikia ringi kia gotegerera mangana na ringi gukwa.